Vondoag well ekj eene Bootschoft brinjen, waut een bät aundasch es aus waut ekj jeweenlich prädjen doo. Eene aundre Bootschoft aus woo ekj jeweenlich prädjen doo. Ekj well vondoag een kjlien bät een Zeichnis jäwen, woo Gott en mien Hoat haft jeschauft äwa daut latste Joa. Jie haben veleicht jehieet von mearere von miene Bootschoften. Ekj hab jerät un ekj hab jefroacht, ekj hab Moot jemoakt, daut wie sellen ons Hoat unjasieekjen, daut Gott en ons schaufen kaun, daut wie dolla Jesus sent. Vondoag well ekj een kjlien bät sajen, waut haft Gott en mie jeschauft, daut jie kjennen seenen, waut es hinja dit Ziel, hinja daut, wuarom ekj aun dit räden doo. Un eene Schreftstäd, waut mie wichtich es jewast äwa de latste Joa un haulf, ooda 2 Joa, es en Spricha Kapitel 4, 20 bat 27. Ea wie wieda gonen, well wie noch eemol bäden. Jesus, wie komen ver die un wie weeten, daut du een Gott best, waut groot es. Un dit Leet es een elret enjelschet Leet, Show Your Power. Froagen Gott vondoag, daut du woascht die selfst bewiesen en ons Läwen, daut wie kjennen seenen diene Krauft, wie kjennen seenen, woo du ons leewen deist un woo du onse Läwes endren deist. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Spricha Kapitel 4, de 20. bat de 27. Varsch. Daut sajcht es dit: Mien Sän, acht doaropp, daut ekj saj, waut ekj saj, un hool dien Ua han, wan ekj räd. Vejät niemols, waut ekj jesajcht hab, hool de Wieed deep em Hoat, wiels dee sent Läwen fa dee, dee dee finjen, un sent jesunt fa äare gaunzen Kjarpa. Moak secha, daut du em Hoat weis best, daut es wuaderch dien Läwen kjemt. See doano, daut du kjeenem met diene Räd veleist, un daut du met vekjieede Vetal nuscht to doonen hast. Lot diene Uagen jlikj ver sikj kjikjen. Lot diene Uagen sikj aun daut hoolen, waut jlikj un rajcht es. Pauss opp, wua du jeist. Dan woascht du en aul diene Wäaj secha gonen. Go nich rajchts, uk nich linkjs vom rajchten Wajch rauf. Bliew von aulet Beeset wajch. Soo, von dise Schreftstäd see wie, daut rät von Kjarpaglieda, 11 Mol. Hee rät von Feet, hee rät von Uagen, hee rät von Hoat, hee rät von Uaren, hee rät von Mul, Leppen, un dan, wie seenen daut hia, Gott es hinjaraun, woo wie läwen. Gott well han, daut wie sellen ons gaunz hanjäwen no am. Wie sinjen noch mol daut Leet hia en dise Aundacht, Aules jäw ekj han. Un wan doa een Leet es, waut ekj jleew fa ons aus Christen soo wichtich es, daut es daut Leet. Daut wie ons hanjäwen doonen to Gott, daut hee ons brucken kaun, soo aus hee well. Oba uk daut wie ons hanjäwen doonen, daut wie onsen gaunzet Läwen es nich fa ons, oba daut, waut Gott well han, wie sellen utläwen. Soo, de 20. Varsch hia fangt hee aun. Hee sajcht: Mien Sän, acht doaropp, waut ekj saj. Mien Sän, acht doaropp, waut ekj saj. Wan wie Kjinja wieren, un ekj weet nich, woo june Elren daut hauden, oba wan jie Elren sent jewast, jie haben veleicht een poa Wieed foaken jebrukt. Un daut es: Horch mol. Nich soo? Daut Kjint, daut, wie wieren uk Kjinja un wie deeden, waut wie deeden. Un dan proowden onse Elren ons waut to sajen un wie kunnen bloos nich een Fokus haben, daut wie daut hieren kunnen. Ooda wan jie Kjinja hauden, daut Kjint, dee haud sikj drock met aule Sorten. Un hee kunn daut seenen, daut daut jinkj kjlien bät waut aun en Jedanken, oba werkjlich jesajcht, daut waut en Ua nenn jinkj, daut jinkj jlikj derch en daut aundre Ua rut. Daut es nich bloos jenuach, daut wie daut hieren doonen, wie sellen horchen. Un ekj jleew, dit latste 2 Joa, es ne Tiet, wua Gott haft no ons jerät un hee haft jesajcht, veleicht noch mol opp ludes, veleicht mol opp stelles: Horch mol. Mien Sän, acht doaropp, waut ekj saj. Gott well han, wie sellen horchen. Gott well sajen, wie sellen hieren, waut hee fa ons haft. Een Prädja haft mol jesajcht: Gott rät gaunz stell en de goode Tieden. Oba hee rät sea lud, wan wie lieden. Un wie jleichen daut nich, wan daut schwoa es. Wie jleichen daut nich, wan daut nich scheen jeit. Oba daut es foaken, wan Gott de ludste no ons räden deit. Soo, wan jie nu en eene Tiet sent, waut nich scheen jeit, ekj sie mie ziemlich secha, ekj well sajen, ekj sie mie gaunz secha, Gott rät to die. Soo, ekj well han vondoag, wie sellen ons Hoat opmoaken toom hieren, wan wie nich bloos hia, oba tus uk, wan wie Bibel läsen doonen, wan wie Bootschoften horchen doonen, daut wie ons Hoat opmoaken doonen un no Gott sajen: Miene Uaren sent op, mien Hoat es op. Räd no mie, daut ekj kaun daut nodoonen, waut du fa ons hast. Veleicht sent doa soone dan, waut weeten, daut Gott sajcht waut. Oba wie kjennen gaunz metfeelen met Jona em Oole Tastament. Wie weeten, daut Gott well waut en ons doonen, oba wie rannen von am. Wie jleewen, wan wie woaren bloos een bät wieda gonen von wua Gott räden deit, dan woat et een bät stella sennen, dan kjenn wie ons soo doonen, daut wie am nich hieren doonen. Wie haben daut foaken de Kjinja, wie haben jeseenen, waut Kjinja dit doonen, nich soo? Dee doonen sikj soo, dee haben nuscht jehieet. Wie weeten sea goot, wie hieren daut. Ekj jleew, dit es een Thema, wua äwa Gott haft fa mearere Joaren no mie proowt to räden. Un waut Gott haft mie proowt to sajen es: Quentin, du jleefst, du best en Kontroll, oba du best nich. Ekj sie en Kontroll. Un daut haft Gott en jewesse Wäaj proowt to sajen, oba noch mol deed ekj soo stell, noch mol dreid ekj mie wajch, wäajen mie jeit daut scheen, wan ekj Kontroll hab. Waut aundre dan doonen, un dit es veleicht nich soo sea waut ekj doo, ekj doo bloos mie soo doonen, daut ekj hia nuscht von Gott. Wan Gott no ons räden deit, besonda wan hee no ons Hoat räden deit, dan waut wie foaken doonen, wie nämen daut dolla iernst, proowen Gott to deenen met waut wie doonen. Gott well ons Hoat endren. Bie ons es daut nich maklich, daut Gott ons wiesen deit, wua wie kort komen doonen un wua wie goot sent. Un leewa aus Gott loten de Hoatoabeit en ons doonen, wie doonen daut bloos noch dolla iernst nämen, wie wellen dolla de goode Woakjen doonen. Un wie denkjen dan veleicht to ons selfst, wan ekj bloos de goode Dinja woa doonen, dan woat Gott mie doch loten, daut hee nich aun mien Hoat woat schaufen. Wan ekj bloos een bät dolla en de Kjoakj deenen doo, dan woat veleicht Gott mie doch loten. Oba Gott well ne Oabeit en dien Hoat doonen. Gott well en die schaufen. Saj am nich auf. Hee es een gooda Gott. Hee well goode Oabeit doonen, daut du dolla soo aus Jesus Christus best. Wuaderch rät Gott dan to ons? Hee sajcht: "Un hool diene Uaren han, wan ekj räd." Wuaderch haft Gott no ons jerät? Hee haft no ons jerät derch de Bibel. Gott rät no ons derch de Bibel. Hee rät no ons Hoat derch de Bibel. Soo, wan wie daut Wuat studieren doonen, woa wie nich soone sennen, waut daut bloos studieren doonen, daut wie mea weeten kjennen. Woa wie daut Ua opmoaken, nich bloos daut, waut ons Kjarpa es, oba daut Ua von ons Hoat, daut opmoaken, daut wie kjennen hieren von Gott. Un woa wie Menschen sennen, waut daut Bibel opmoaken doonen un daut läsen. Väle von junt, waut dit horchen doonen, haben niemols jelieet, woo toom läsen. Un ekj sie sea froo, wie wonen nu en eene Tiet, wie läwen en eene Tiet, wua wie kjennen de Bibel horchen. Un soo, jie haben mol aul jehieet mie doavon räden, oba wan jie een Smartphone haben, daut es eene Bible App, daut es de YouVersion Bible App. Un dit Bible App, daut haft de plautdietsche Bibel aun de Bible App, soo daut jie kjennen daut läsen, oba uk daut jie daut horchen kjennen. Un wie haben nu kjeene Uasoak, wua wie wudden kjennen sajen, wie kjennen nich de Bibel läsen. Wie weeten nich, woo wie de Bibel kjennen lieren kjanen. Oba Gott haft et mäajlich jemoakt en väle Wäaj, daut wie daut kjennen. Soo, wan jie Help fälen deit, daut oppstalen, wan jie een Smartphone haben, jie daut noch nich haben, ekj well junt jeweltich met halpen, soo daut jie kjennen von Gott hieren, waut Gott jesajcht haft en sien Wuat. Un dan wada en dise Schreftstäd en 21 sajcht hee wada: "Vejät niemols, waut ekj jesajcht hab." En Enjelsch sajcht daut: "Do not let them go out of your sight." Wie sellen niemols vejäten, waut Gott jesajcht haft. Oba wie aus Menschen, wie vejäten leicht. Ekj weet nich, woo väle von junt haben, wan jie kjlien wieren, veleicht es dit june Job, wan jie nu doonen. Wan jie Schwien schlachten doonen, doa es emma soona, waut mott doa sennen un dee mott de Greewen rieren. Nich soo? Jeit junt daut scheen de Greewen rieren? Ekj jleew, doa es meist kjeenem, waut daut scheen jeit de Greewen rieren. Ooda mott jedonen. Un jie haben daut veleicht mol jeseenen, wan wie opphieren doonen met de Greewen rieren, waut woat met de Greewen? Dee broden unjen opp dän Gropen aun. Un dan sent de Greewen vedorwen. Daut es dan wichtich, daut doa eene Persoon es, waut oppaussen deit fa de Greewen. Hee kaun nich Tiet nämen, de Greewen, dee broden doa, daut hee veleicht eene haulwe Stund veloten deit toom Meddach äten. Hee mott bliewen, väasechtich sennen, daut de Greewen nich aunbrennen doonen. Dit es een kjlien bät daut Bilt, waut hee hia jäwen deit. Vejät niemols, waut ekj jesajcht hab. Wie kjennen nich opphieren met de Greewen rieren en ons Läwen. Wie kjennen nich opphieren un soo to sajen de Tiet aufnämen, von Gott loten en ons Hoat schaufen. Wäajen wan wie opphieren, wan wie vejäten doonen, dan brennen ons veleicht de Greewen aun. Un ekj weet nich, waut de Greewen aunbrennen meent fa die. Oba daut es wichtich, daut wie väasechtich sent. Un dan sajcht hee, wie hoolen de Wieed deep em Hoat. Daut es väasechtich sennen, Gott daut ieeschte en ons Läwen haben, wan wie daut bloos en ons ieejnen Wellen proowen to doonen, onse ieejne Krauft to doonen. Un wie sajen to ons selfst, ekj well bloos dolla proowen, ekj well bloos dolla Jesus Christus nofoljen. Wie woaren meed doavon. Oba Gott jeft ons hia, waut wie sellen doonen, soo daut wie kjennen daut niemols vejäten. Un daut es, hool de Wieed deep em Hoat. De Hoat, de Bibel rät von de Hoat, de Hoat es wäa wie sent. Daut rät nich bloos von de Muskel, waut en onse Brost es, waut daut Bloot derch ons Kjarpa schekjen deit. Daut rät von daut Poat von ons, wua onse Feelinj von komen. Wua ons Jeist es. Daut es de Städ, von wua aule onse Velangen komen. Daut es onse Drief fa daut, waut wie wellen. Un wan wie Gott sien Hoat doa nensaten, doa hoolen, dan woa wie nich soo leicht vejäten. Wan daut woat natural rutkomen, wan Gott haft sien Hoat en ons jesat. Soo, wan wie Gott sien Hoat en ons hoolen, dan saj wie, daut daut Wuat es wichtich to ons. Ekj jleew, eene Bibel, waut nich jeläst woat, es dolla een Bewies von wua de Hoat es, es daut wie Tiet haben fa de Bibel läsen. Wäajen wan wie een Velangen von Hoat haben fa Gott, dan woa wie een Velangen haben fa daut Wuat. Wada daut Wuat en daut Hoat hoolen, meent, daut wie moaken daut Wuat Poat von aules, waut wie doonen. Wie kjennen nich sajen, aun Sindach, dan näm ekj de Bibel iernst, un dan Mondach veleicht een bät, Medwäakj sea, un Donnadach äwahaupt nich. Wan de Bibel em Hoat es, daut es jlikj de Wäakj. Wie nämen niemols eene Minut auf von een Christ sennen. Wie nämen niemols eene Minut auf, daut wie ons hanjäwen to Jesus Christus. Un dit es nich soont, waut wie ons en Krauft doonen. Daut es wuarom daut wichtich es, daut wie Gott sien Wuat em Hoat hoolen. Daut daut Wuat, waut en ons es, ons driewen deit. Un dan wieda, hee sajcht, dit es wuaderch daut Läwen komen deit. Hee sajcht, wiels dee sent Läwen fa dee, dee dee finjen, un sent jesunt fa äaren gaunzen Kjarpa. Ekj well een kjlien bät metdeelen von latsten November. Wie hauden dus eene Kjoakj fa de ieeschte Mol must proowen to ons trajchtfinjen, met woo woa wie en dise Pandemie, woa wie dise Kjoakj toop hoolen, ophoolen, soo daut wie kjennen aus eene Kjoakj toop bliewen. Un doa wieren veschiedne Dinja, ekj hab väl jerät von woo daut sea, sea schwoa es un wia toom plonen. Daut wia schwoa toom weeten, waut wie sellen doonen. Un wie muaken ons soo drock, wie aus Leidasch, wie muaken ons soo drock met aules, daut ekj jleew, doa wieren Tieden, wua ekj nich mien ieejnet Hoat unjasäkjen deed. Ekj wia beduat aun daut, waut rom mie wia. Mie fäld, de Kjoakj, dee fäld Managers, soo wie aus Prädjasch, wie aus wäa aun Elders Board wieren, wie deeden ons Bastet toom daut doonen, waut wie sullen. Un dan fa een poa Moonat, daut es wua ekj mie met drock muak. Un wua ekj gaunz jlikj tooscht sajen, soo aus et wia. Ekj neem nich Tiet fa de Bibel, soo aus ekj haud sullt. Un dan November, jie weeten daut uk, veleicht uk, daut wia de Tiet, wua miene gaunze Famielje, wie hauden aula Covid. Un soo aus et hia de Jesaz es, wie musten 14 Doag tus setten. Un dan fa de ieeschte Mol, veleicht en daut gaunze Joa, kjeem mie daut werkjlich gaunz aun, waut en mien Hoat wia. Un woo wiet auf ekj von Gott wia. Nich bloos daut, dan kjrieech ekj mien Hoat to seenen, woo väl ekj perseenlich jekjamft haud met aul dit. Un daut wia sea schwoa fa mie. Oba waut wia daut dan, waut Läwen brinjen deed? Daut wia daut Wuat Gottes. Daut wia doa en Stellen setten, daut wia vetalen met miene Fru. Daut wia een poa von junt, waut ons besieekjen kjeemen. Daut wia derch daut Läwen, waut von Gott sien Wuat kjeem, waut ons oppbuen deed. Daut wia de Oabeit, waut Gott aunfangen deed en ons Hoat. Un ekj, mie denkjt et noch gaunz kloa, ekj deed dan to dee Tiet, bäd ekj to Gott: Gott, ekj weet, hia es eene Lia fa onse Kjoakj. Un daut es, waut ekj well, oba ekj saj, doa wia eene Lia fa mie. Wie kjennen ons foaken soo drock moaken met ons, daut waut rom ons es, daut to managen, daut to leiden. Veleicht sie jie een Leida bie june Oabeit, veleicht hab jie eene Famielje. Un jie moaken junt drock, woo kaun ekj aundre halpen? Woo kaun ekj aundre halpen, Jesus Christus bäta nofoljen? Oba ekj well han vondoag krakjt soo aus ekj Gott siene Oabeit en mien Hoat hab jeseenen daut latste Joa, daut jie nich bloos no aundre kjikjen doonen. Nich bloos seenen, woo well Gott mie brucken fa aundre Menschen, oba waut well Gott en mie doonen, daut ekj kaun de aulahanjejäwda Christ sennen. Wäajen daut Wuat es daut, waut Läwen brinjen deit. En Hebräa Kapitel 4, de 12. Varsch, es een Varsch, waut ons veleicht bekaunt es. Daut sajcht: Gott sien Wuat läft un es kjraftich un schoapa aus daut schoapste, dobbelt schniedende Schwieet. Un schnitt derch, bat daut Seel un Jeist uteneen deelt. Un Jläda un Moakj frie lajcht. Daut Wuat recht de Jedanken un Enstalungen em Hoat. Un dan de 23. Varsch von de Spricha sajcht daut: Moakt secha, Waut sell wie secha moaken? Daut es wuaderch daut Läwen kjemt. Aules waut wie sent, aules wuaderch wie läwen, daut kjemt vom Hoat. Soo daut waut dan em Hoat es, daut woat rutkomen. Wan wie en eene schwoare Tiet sent, daut waut em Hoat es, daut woat rutkomen. Wan wie nich oppaussen, dan sent emma Tieden, wua wie veleicht nich gaunz en Jedanken sent, om ons Läwen beschitzen, daut waut em Hoat es, woat rutkomen. Daut es dan wichtich, daut wie loten Gott en ons Hoat schaufen. Jesus sajcht en Johanes Kapitel 4, de 14. Varsch, sajcht et dit: Wäa oba daut Wota drinkjt, daut ekj jäw, däm woat niemols mea darschten. Daut Wota, daut ekj jäw, woat en am eene emma reinje Kwal un jeft eewjet Läwen. Hee sajcht hia, daut woat en am eene Kwal un et jeft eewjet Läwen. Daut Wuat, waut Gott ons jejäft haft, de Bibel, daut saul en ons schaufen. Un von ons dan, daut waut Gott en ons schaufen deit, daut Wota waut en ons komen deit, daut es daut Wota dan waut von ons rut woat komen. Matäus Kapitel 15, 18 bat 19 sajcht et dit: Oba waut ut dän Mul rutkjemt, kjemt ut dän Hoat. Un daut veonreichticht dän Mensch. Wiels ut dän Hoat komen beese Jedanken, Mort, Ehebruch, Huarie, Stälen, faulsche Zeichnissen un Gottlastren Räden. De Hoat es von wua aules komen deit. Wie deeden about een Joa trigj, trocken wie no daut Hoff, wua wie nu wonen. Un opp disen Hoff es een oola Boom. Ekj weet nuscht von woo oolt dis Boom es. Ekj weet, daut Hus wort en lot 60 Joaren jebut. Un ekj jleew, de Boom es noch väl oola aus daut. Un de Boom, dee wia gaunz bat bowen voll. Un ekj docht, nu woaren disen Boom aunfangen to brucken. Hia es fein Wota toom daut Hoff wässren, Heena un Hosen hinjen Wota jäwen. Un wan wie fa daut ieeschte Mol Wota rutpompen deeden, ekj woa junt sajen, daut Wota, daut stunk. Daut wia nich goot jenuach un daut rikjt soo stoakj un soo oajch, daut rikjt gaunz no sua. Un waut wie dan deeden, es wie deeden fa dän gaunzen Dach, daut wie pompen. Un wie pompen daut bat en de Ditsch nenn, daut et aufrannen kunn. Un dan äwa de Tiet, wia een poa Doag lota, dan funk daut Wota aun kjlien bät seeta to rikjen. Un dan about eene Wäakj lota, wia daut Wota rein jenuach, daut onse Heena daut kunnen drinkjen. Un von dän Dach feel ekj mie gaunz fein, daut ekj daut Wota wull drinkjen von disen Boom. Soo waut wia daut, daut en disen Boom must endren? Wie musten daut oole Wota, waut doa jesäten haud, fa weet nich woo väl Joaren, daut sure Wota must rutjepompt, daut Gott kunn fresche Wota nenbrinjen. Un daut es waut Gott well en ons doonen. Wan wie ons unjasäkjen doonen un wie seenen, waut von ons Mul rutkomen deit, un doa sure Wieed rutkomen doonen, daut meent, de Boom es sua. Wan daut, waut wie doonen, es sua, daut meent, daut de Boom es sua. Un dan es daut wichtich, daut wie ons Hoat opmoaken doonen, daut Gott daut rut kaun pompen, daut waut nich rein es, daut hee kaun daut fresch oppfellen met waut kloa un rein es. Un dan 25. Varsch sajcht hee wada: "Un lot diene Uagen jlikj ver sikj kjikjen." Filippa Kapitel 3, de 13. bat 14. Varsch sajcht et dit: "Breeda, ekj see mie nich doafäa aun, daut ekj daut aul to hoolen hab. Oba veleid doatoo, ekj vejät, waut hinja mie licht, un rieekj mie ut no daut, waut ver mie es. Ekj joag opp daut Ziel loos, dän Pries to kjrieen, wuatoo Gott mie vom Himmel en Christus Jesus jeroopen haft. Daut es sea leicht, daut wie onse Uagen nich jlikj ver ons komen doonen. Ekj well ons vondoag een kjlien bät erkjläaren, wuarom de Leidaschoft haft jeleit, soo aus dee haft de latste twee Joa. Daut es een Tieden, ekj weet, John es hia uk vondoag zemorjes. Daut es Tieden jewast, wua et sea, sea schwoa es jewast toom leiden. Oba ekj weet nich, wie von dise Varsch han jeläst, lot onse Uagen jlikj ver ons kjikjen, oba doa sent veleicht twee Dinja, waut ons werkjlich sea wichtich wieren. Ieeschtlich, wie sent ne Kjoakj, wie woaren emma ne Kjoakj sennen, waut kjikjen deit, woo kjenn wie Jesus metdeelen met de Welt. Nuscht kaun em Stich stonen von daut. Soo daut es ons ieeschtet Ziel, daut es ons Mission. Wie sent hia toom Menschen leiden, toom Jesus Christus bäta nofoljen. Soo daut waut wie doonen, woo wie leiden deeden, wie proowen emma ons Bastet, soo daut wie kjennen daut emma doonen. Un dan daut tweede Dinkj es, wie deeden daut, waut wie perseenlich jleewen, daut, waut wie perseenlich jleichen, to Sied saten, soo daut wie daut proowen to doonen, waut bastet wia fa de Kjoakj. Soo, doa sent dan Menschen jewast, waut sajen, na, jie deeden dit oajch ooda daut oajch. Ons es daut endoont, daut wie daut nich aule kjennen rajcht doonen. Oba wie han een Ziel, daut es ne Kjoakj. Un wie han een Leidaschoft, wie han een Ziel. Wie wellen dise Kjoakj soo leiden, waut bastet es fa de Kjoakj. Ekj well junt daut dan sajen, daut aune Leidaschoft, wie seenen daut nich aule jlikj aun. Sent soone, waut wudden daut jleichen, een bät strenja to han. Wudden soone sennen, waut veleicht kjeene Masken, mea Masken wullen han. Oba wie deeden daut aule to Sied saten, daut wie jlikj wieda wajch kunnen kjikjen, soo daut wie kunnen de Kjoakj leiden fa waut bastet wia fa ons Mission. Un mien Ziel es daut, wan wie wieda gonen aus ne Kjoakj, daut wie woaren nich no de rajchte Sied kjikjen ooda de linkje Sied kjikjen. Wie woaren wieda wajch kjikjen no Jesus. Daut dee, waut Jesus hia hanbrinjen deed, woaren am bäta lieren kjanen. Un wan de Bootschoften un aundre Dinja, waut wie doonen, äwa de gaunze Welt gonen, daut mea un mea Menschen woaren Jesus Christus bäta nofoljen. Hee rät hia een kjlien bät von, en dit Filippa Kapitel 3, steit. Hee rät von daut vejäten, waut hinja ons es, un wieda wajch kjikjen fa waut ver ons es. Ekj well ons vondoag ermootjen, wan wie nich no hinjen kjikjen. Wan wie nich jleewen, wan daut soo ieescht soo wia, wie wellen trigjgonen, soo aus daut ieescht wia. Ekj well wieda wajch kjikjen. Ekj well seenen, waut Gott noch fa ons haft en ons Tookunft. Nich waut vegonen es, oba waut Gott noch fa ons haft. Väle von junt haben met een Trakjta opp de Stap jeschauft, un wie haben een GPS. Un jie kjennen emma de Uagen aunstalen no daut, waut gaunz ver junt wia. Un soont, waut nich moven deed. Soo daut de Räd kunn jlikj sennen. Daut, waut aum Enj Stap es fa ons, es Christus. Wan wie onse Uagen aunstalen, daut wie kjikjen doonen no waut hee fa ons haft. Dan 26 un 27. Varsch sajcht et soo dit: Pauss opp, wua du jeist. Dan woascht du en aule diene Wäaj secha gonen. Ekj jleew, doa es eene Jefoa fa ons, daut wan wie gonen, daut wie nich oppaussen doonen, daut daut, fa waut wie jeschauft haben, de Oabeit, waut Gott en ons jeschauft haft, kaun to nuscht woaren, wan wie Dinja to Sied schmieten doonen. Soo, ekj well wada een kjlien bät wada von mien ieejnen perseenlichen Hoat räden. Mie denkjt et noch latst Joa, wan ekj fa daut ieeschte Mol must Bejrafnis reed moaken fa soona, waut jestorwen wia. Un dit wia en de Tiet, wua doa veleicht mau 10 Menschen kunnen toopkomen fa een Bejrafnis. Un mie oajad daut sea. Ekj wia doll. Woo kunn dit soo sennen? Dit wia nich rajcht, daut es nich rajcht. Un doa wia een Oaja en mien Hoat, woo daut nich rajcht wia. Ekj neem nich Tiet, soo aus ekj ieescht sajen deed, toom mien ieejnet Hoat unjasäkjen. Ekj proowd bloos daut Baste to doonen, toom dee, waut rom mie wieren, to leiden. Un doa wia een Oaja en mie, wäajen ekj jlikjt daut nich, soo aus daut wia. Wäajen ekj haud Kontroll veloaren. Ekj kunn daut nich endren fa dee, waut ekj wensch, ekj kunn daut veendren. Un dan bäd ekj, soo aus ekj ieescht sajen deed, daut Gott wudd en mie schaufen. Un dan sach ekj, woo aundre Leidasch en Ontario un veleicht uk en onse Omjäajent, waut hia sent, leiden deeden von een Hoat, waut doll wia. Mie leet daut nuscht to jefaulen. Oba dan passieed latstet Joa em Februar, ekj jleew, fa mie un miene Fru von de schwoaste Tiet en ons Läwen. Een von onse Säns, dee bruak sikj dän Been. Un ekj kunn am nich foaren besieekjen em Hospital. Un weet jie, ekj wensch, ekj haud kunt dän Hospital dolbrennen. Ekj wia soo doll. Daut wia nich rajcht, daut woat niemols rajcht sennen, waut passieren deed. Oba dan docht ekj trigj no daut Jebäd, waut ekj bäden deed. Gott, ekj well mie hanjäwen, daut du mie en daut Hoat kaust endren, soo ekj daut die jlikjen deed. Un ekj kunn de Oaja äwakomen. Ekj kunn mienen Sän nich foaren besieekjen, oba Gott haft en mien Hoat jeschauft, daut ekj nich ne Bettanis hab äwa de Hospital, äwa de Rejierunk, waut dise Jesazen moaken deed. Daut es nich miene Oabeit, waut ekj deed. Daut wia wäajen ekj muak mien Hoat op, daut Gott kunn en mie schaufen, daut de Oaja nich mie driewen deed, oba daut Ziel, daut ekj wull jeleit sennen von Jesus, un dan derch daut, waut Jesus en mie deed, kaun hee mie brucken toom junt leiden. Soo ekj well junt vondoag, soo aus Paulus hia sajen deed, hee sajcht: Breeda, ekj see nich mie doafäa aun, daut ekj daut aul to hoolen hab. Oba Kjoakj vondoag, ekj well han, jie sellen hieren. Gott, dee es aun de Oabeit. Gott, dee schauft en siene Kjinja. Un wan daut dan soo feelen deit, daut Gott kjeenwua es, daut es foaken wie, wäa daut Hoat nich op han. Gott well en ons schaufen. Un ekj well een Leidna sennen, ekj well een Christ sennen, waut von een Hoat leiden deit, von een Hoat deenen deit, waut Gott ieren deit, un uk de Kjoakj leiden, soo daut väle kjennen dän Gott lieren kjanen, waut en mie jeschauft haft. Soo, ekj weet nich, wua jie vondoag sent. Ekj hab met väle von junt jerät. Un jie haben jerät von woo Gott en junt jeschauft haft. Gott haft daut jenomen, waut schwoa wia, un veleicht fa eene Tiet, jie kunnen daut nich vestonen. Waut well Gott hia met mie? Waut well Gott en mie schaufen? Jie motten jun Hoat nu trigjkjikjen, kjenn jie seenen, waut Gott jeschauft haft. Veleicht sie jie eene Persoon nu, waut doll jeduldich es. Daut wia Gott, waut daut deed, wäajen dien Hoat wia op. Veleicht sitst du daut nu aun, daut diene Famielje wichtich es. Un daut wia daut latste twee Joa, waut daut bewiesen deed. Du muakst dien Hoat op, daut du kaust Gott loten schaufen en die. Oba Kjoakj, doa sent some von ons, waut dise Lia noch nich han jelieet. Un ekj well oppaussen, daut ekj nich soo räden doo, daut ekj rechten doo. Ekj doo nich. Oba ekj jleew, doa sent väle von ons, waut noch von Gott rannen doonen. Wie hieren Gott. Wie weeten, daut Gott well aun ons schaufen. Oba daut, waut wie wellen, un veleicht best du soo aus ekj, du west de Kontroll noch haben. Wie weeten, waut Gott velangen deit von ons. Wie wellen daut uk nich oppjäwen. Ekj well vondoag ons ermootjen. Wie wellen nuscht trigjhoolen. Wie wellen nuscht trigjhoolen von daut, waut Gott en ons endren deit, soo daut wie kjennen von Hoat Jesus Christus Nofolja sennen. Wie wellen schluten met een Jebäd. Jesus Christus, wie sent vondoag aus Gott siene Kjinja, wie sent nie jebuaren en diene Famielje nenn. Un dien Velangen es, daut diene Kjinja die likjen doonen. Un Gott, ekj bäd, daut du woascht ons aus eene Kjoakj leiden, soo daut wie kjennen aus eene Kjoakj een Väabilt sennen fa die. Un Gott, ekj bäd fa soone, waut vondoag en eene schwoare Tiet sent. Wie bäden foaken, Gott, daut du woascht ons von de schwoare Tieden rutnämen. Un doa sent Tieden, wua daut goot un paussent es. Oba Gott, vondoag ekj bäd, Gott, nich daut du woascht ons von de schwoare Tieden rutnämen, oba daut du woascht ons de Hoat endren, daut wie de schwoare Tiet derch kjennen moaken. Un wan wie en eene goode Tiet sent, daut scheen jeit, de Dinja sent veleicht niemols bäta jewast. Gott, ekj bäd, daut du woascht dise Tiet uk brucken en ons, daut wie woaren dolla un dolla Jesus Christus likjen. Daut daut, waut du aunjefongen hast en ons, woat wieda schaufen. Wie woaren wieda wajch kjikjen, bloos no Jesus un am nofoljen. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.